lang. Tama na yan. Hindi, wala pa. Simula pa lang. Simula pa lang. Tiis na. Ayan, wave. Tiis na. Ako si Ate Isna. Ako si Ate Isna. Ako. Dayan. Badahin, kukunan ka ni Papa nagbumok. Come on. Hindi, punta dito. Walk. Come on. Sino mata? Kaya mata? Walk, dali. Come on. Come on. Ala ka, uwak nga si Dayan eh. Yeah. Ay, si Dayan nakain. Pangit. Ayan. Gawin mo tek-tek. Tek-tek. Pipicture ako, tek-tek. Here's si Dayan. Ang sabing tek-tek? Dayan, smile. Eh, ano pa? Narinig ata ni kagabi, kaya mo sabi sa atin ba may tapon daw tuloy ng handa. May tapon? Gusto mo, pang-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 p